geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Sağ olun. Sevgili seyirciler, sizler de ekranlarınız başına hoş geldiniz. Dünyanın en çok seyredilen ve en çok kazandıran bilgi ve kültür yarışması Kim Milyoner Olmak İster başlıyor. Neslişan Güldeşiren geliyor. Merhaba. Buyurun. Merhaba. Neslişan Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Bizler de iyiyiz efendim. Sizi biraz tanıyalım. Ben Neslişan Güldeşiren, 19 yaşındayım. Doğma büyüme Kahramanmaraşlıyım. Bu sene geldim İstanbul'a. İstanbul Kent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık okuyorum. 1. sınıfım. Değişik bir macera yaşamak için başvurdum. Maceraya geldiniz. Aynen. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kimle beraber geldiniz? Ablamla beraber geldim. Ablanızla beraber geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İsmim Nur Evşan. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Orman Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Bir süredir çalışmıyorum. Kardeşlerimin yanına geldim. Burada iş arıyorum. İnşallah bulursam onlarla İnşallah. kalmaya devam edeceğim. İnşallah efendim. Biraz Kıbrıs şivesi de var. Ya bana burada çok yabancısın diyorlar. Buradan sesleneyim, ben yabancı değilim, Maraşlıyım. Makedonyalı mısın diyen var, Azeri misin diyen var, Kıbrıslı mısın diyen var. Ama ben Maraşlıyım yani. Oranın şivesi böyle değil aslında, bana özel bir şey galiba. Ha öyle mi? Bana özel bir şey. Garip bir şey aslında. Pekala. Kuralları biliyoruz. Biliyorum, evet. Yarışma başlıyor. Telefonla aradığınız arkadaşınız iskeleye yanaşmak üzereyiz diyorsa muhtemelen hangi araçtadır? A. Zeppelin, B. Planör, C. Tramvay, D. Feribot. D. Feribot. Son karar. Ay, çok korkmuştum cidden ya. Çok mu korkmuştunuz? Ya efendim? ilk soruda elenip Maraş'a rezil olmak istemiyordum yani. Bir daha gidemezdim cidden. Sırada ikinci soru var. 1000 lira değerinde geliyor. Bulunduğunuz ortamdaki yaşlıca bir insan hangi ifadeyle söze başlarsa bir kız isteme merasimindesinizdir. A. Gençler birbirini görmüş, beğenmiş. B. Bir İngiliz, bir Fransız, bir Alman. C. Evvel zaman içinde. D. Ben sizi dinledim. Yani. A. Gençler birbirini görmüş, beğenmiş, son karar. Şu an rahatladım cidden yani. Efendim? Şu an bayağı rahatladım yani, artık elensem de rezil olmam yani şu an. Hedef kaç liraydı? Yani evde gayet 60.000'e geliyorum. Yani rahat olduğum için herhalde. Hedef şu an 15.000'e gelsem yeter yani bana. O zaman geldik 2000 lira değerindeki üçüncü soruya. Güneş kremlerinin koruma gücünü gösteren birim hangisidir? A. Amper, B. Voltaj, C. Santigrat, D. Faktör. Faktör olması gerek yani. Kaç faktör içeriyor falan diyorlar. Yani amper elektriğin gücünü gibi bir şey gösteriyordu. Hani onu ilkokulda yapıyorduk. Voltaj da elektrikle ilgili. Santigrat da derece benim bildiğim. Ben faktör demek istiyorum yani. D. Faktör. Son karar. Yani inşallah. Vakit kaybetmeden hemen dördüncü soruyu görüyoruz efendim. Futbolda oyuncu değişikliği tabelasında oyundan çıkan ve oyuna giren futbolcuların forma numarası genellikle hangi renkle gösterilir? A. Kırmızı mavi, B. Kırmızı yeşil, C. Yeşil beyaz, D. Mavi beyaz. Yani maç izlemiyorum hiç. Yani hiçbir fikrim yok. Ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Tabii ki.
Sevgili seyirciler, futbolda oyuncu değişikliği tabelasında oyundan çıkan ve oyuna giren futbolcuların forma numarası genellikle hangi renkle gösterilir? A. Kırmızı mavi, B. Kırmızı yeşil, C. Yeşil beyaz, D. Mavi beyaz. Süreniz 10 saniye. Seyircilerin %79'u B şıkkı kırmızı yeşil demiş. Seyirciye güveniyorum yani. Doğru vermişlerdir eminim. Mecburen ben de B, kırmızı yeşil son kararım. Evet, seyircilerimize teşekkür ediyoruz teşekkür ve ederim. sesli soruya geçiyoruz efendim. Ha, Önce Eko. dinleyeceğiz, sonra soru gelecek. Sarı çiçeğe annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe. Hakan Aysev'den dinlediğiniz Sordum Sarı Çiçeğe ilahisinin yazarı kimdir? A. Yunus Emre, B. Hacı Bektaş Veli, C. Mevlana, D. Erzurumlu Emrah. Şu an ya mantıken Yunus Emre de Mevlana gibi geliyor da Mevlana olmayabilir. Ben en iyisi telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Tabii ki jokerleri tanıyalım efendim. Emine Gözü Boz, Kubilay Güldeşiren, Doğan Can Vural. Evet Emine Gözüboz edebiyat öğretmenimi aramak istiyorum. Eminim o bilir. Öyle mi? Arayalım efendim Emine Hanım'ı. Emine Hocam, iyi akşamlar. Ben Murat İyi Yıldırım. akşamlar. Kim Milyoner Olmak İster programından arıyoruz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim Murat Bey. Siz nasılsınız? Bizler de iyiyiz. Neslişan nasıl bir öğrenciydi efendim? Neslişan harika bir öğrenciydi. Burada da Aynı gayet... zamanda çok espri yapardı. Burada çok yapmadı henüz ama gayet iyi yarışıyor. Fena değiliz ama İyi. size ihtiyacımız olacak. Sesli bir İnşallah. soru. Önce dinleyeceğiz. Sonra sorunuz Tamam. gelecek efendim. Hazır Tamam. mısınız? Tamam, hazırım. Dinliyoruz. Sordum sarı çiçeğe annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe. Hakan Aysev'den dinlediğiniz Sordum Sarı Çiçeğe ilahisinin yazarı kimdir? Yunus Emre. Tamam. Güveniyorum. İyi akşamlar Emine Hocam. Ben edebiyat öğretmenime güveniyorum. Yani çok iyi bir hocaydı. A. Yunus Emre son kararım. Sen de Yunus Emre diye tahmin Evet, ettin ama keşke yine de deseydim. telefon jokerini kullanmak istedin. Sağlık olsun. Sadece yarı yarıya jokerim var şu anda ve 6. soruya geldik. Bu soruyu bilirsen ikinci baraj sorusuna geçmiş olacağız. Hazır mısın? Hazırım. 7500 lira değerindeki 6. soruyla devam ediyoruz efendim. Dünyalılardan tiskiniyorum. Hangi filmde geçen bir repliktir? A. Gora, B. Dünyayı Kurtaran Adam, C. Turist Ömer Uzay Yolunda, D. Buddy. Gora gibi geliyor. Yani önceden izledim ama çok önce eski bir filmdi. Şu an hiç tahmin yürütemiyorum. Dünyayı Kurtaran Adam bana şaşırtma gibi geldi açıkçası. Yani dünya ismi geçince onu söylemek istemedim şu an. En iyisi ben yarı yarıyı kullanayım. Yarı yarıya jokerini kullanmak Aynen. istiyorsun. Pekala. Biz de senin için 2 tane yanlış cevabı eliyoruz. Geriye A. Gora, C. Turist Ömer Uzay Yolunda kalıyor. Süren azalıyor. Şansımı denemek istiyorum ben. Acele etmelisin. A. Gora son kararım. Turist Ömer gibi geliyor. Bence Turist Ömer. Şaşırdım.
İki tane bildiğin soruda iki Ya. tane joker kullandın. Bu benim hayatımla alakalı. Asla riske atmayı sevmem bir şeyi. Üniversite sınavında da aynı şeyi yapıyorum. Bildiğim halde yapmıyorum. Bu ben karakterimle alakalı galiba. Cesaretli bir insan hiç değilim. Yani risk almayı da hiç sevmem. Fobim gibi bir şey yani risk almak. Geldik ikinci baraj sorusuna. İnşallah. bildiğim Jokersiz diyeceğim. cevaplayacaksın. İnşallah bildiğin yerden çıkar. İnşallah. Hazır mısın? Yani mecburen hazırım. Hazırım. 15 bin lira değerindeki 7. sorumuz geliyor efendim. İkinci baraj sorusu. Genetik bilimin babası olarak anılan Avusturyalı bilim insanı Gregor Mendel çalışmalarını hangi bitki üzerinde yapmıştır? A. Sarımsak, B. Bezelye, C. Biber, D. Limon. Bezelye gibi geliyor. Yani kulak aşinalığı gibi bir şey. Yani bezelye falan. Bilmiyorum ya. Şimdi riske de atmak istemiyorum. Keşke yani jokerimi hiç kullanmasaydım. Acaba bezelye mi desem? Ay Murat değil. Ben Süre azalıyor. bezelye demek istiyorum yani. Bezelye, B bezelye son kararım. İnşallah doğrudur. Yani şu an Ne yapacağız bu durumu? Nasıl? Neredeyse çekilecektin. Ya Evet, bezelye kulak aşinalığı olduğumuz bir cevaptı. şu anda kalbimin sesini dinledim. Çok garip yani. Evet, 15 bin liran hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Teşekkür ederim. Bir de çift cevap joker hakkın oldu. O da hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Neler yaparsın 15 bin lirayla? Yani ne bileyim. Hedefim yok ya. Her şeyi yaparım herhalde bilmiyorum. Eğitimime de harcayabilirim, ailemle de harcayabilirim, tatil de yapabilirim. Kendimi de geliştirebilirim, vizyon sahibime daha çok bir şey katabilirim. Evet. Nasıl gidiyoruz sizce? Yani biraz heyecanlı yenmesi gerektiğini düşünüyorum ben kardeşimin. Çünkü evdeyken gerçekten güzel cevaplar veriyor. İçgüdüleriyle de böyle hani mantık yürüterekten doğru cevaba ulaşabiliyor. Biz kendine güveniyoruz. Hani çok bir kendi kasmasına gerek yok. Evet, kendisi Rahat biraz olsun. daha güvense kendisine. Evet, yani Aynen. evdeki gibi olmasını istiyorum sadece senden. Evdeki gibi olursam ya program hiç montaj yapa bir şey kalmaz bence. Ne yapıyorsun evde mesela? Ya ben ne bileyim. Yani ablam bunun en büyük şahidi aslında. Neler yapıyor zannediyordu? Kendisi söylemeyecek galiba. Ya biraz böyle Neslişan'da söylenerekten soruları çözme var. İşte sorularla tartışıyor. Kavga Sanki aynen kavga ediyor sorularla. İşte burada da biraz heyecanlanacağını düşünüyordu zaten. İnşallah ağzımdan farklı bir şey çıkmaz diye sorular, yani kötü anlamda değil. Sanki böyle gerçekten karşısında o cevapları veren biri varmış gibi davranıyor. Yani rahat ol o zaman, evdeymiş gibi kavga ederek, düşünerek, yorum yaparak yarış, eğer öyle daha çok rahat edeceksen. Çünkü şu an iki tane gerçekten jokeri boş gerçekten bildiğin yerden Aynen. harcadın. Ya aslında aynen bu benim karakter yapımda çok garip bir insanım yani normal bir insan değilim. Ailemden de duyuyorum, arkadaş çevrem de aynı benim gibi. Ya zaten onun gibi olsam yani şu an rahat gelmiştim de işte olmayınca olmuyormuş. Garip yani benim için de ilk bir deneyim oldu. Hayırlısı. Hayırlısı. O zaman sıra geldi. Teşekkür ediyoruz efendim. 30 bin lira değerindeki 8. soruya görüyoruz. Eski Yunanca'da adı nehir atı anlamına gelen hayvan hangisidir? A. Hipopotam, B. Gergedan, C. Samur, D. Timsah. Hadi biraz kavga edelim sonra. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, tarih seven bir insanım. Ben tarih çalışınca o belgeselleri de izliyordum. Sürekli böyle nehirdir, Nil'dir falan hep timsah geliyor aklıma niyeyse. Ama şaşırtmaca da olabilir. Bence yani. Güvenemedim açıkçası.
Hipopotam da olabilir. Ya şimdi nehir atı deyince üstüne biniyorlardır herhalde. Hani taşıyıcı bir şey yoktu yani eski Yunanca dediğine göre. Bir şeyin üstüne binip taşıyabiliyorlar insanlar falan gibi geliyor bana. Doğru bir yaklaşımdan mı acaba bilmiyorum. Seni soruyla yalnız bırakalım. Sesli bir şekilde kendini düşün. Şu evde nasıl tartıştığını merak ettim soruyu. Evdekini burada nasıl göstereyim? Konsantre ol. Soru ve sen varsın sadece. Kimse yok. Şimdi samur olmaz. Samurun üstüne nasıl bineceğim yani? Samur yassı bir şey. Kemiriyor falan. Gergedan da bilmiyorum ya. Ya gergedan ya timsah bence. Nehir atı dediklerine göre nehirde sürdükleri bir şey olabilir. Yani şimdi nehirin de akış şeyine bağlı. Eğer hızlıysa kullanamazlar. Şu an 8. soruda mıyız? Şu an 8. sorudayız. Çift cevap joker hakkın var. 15 bin lirayı garantiledin. Joker'i kullanıp kullanmama kararı vereceksin. Her halükarda soruyu cevaplayacaksın. Biliyorum. Ya ben gene dedim riske atmak istemiyorum ya. Hayatımın merkezi asla riske atma. Cesaret bazen iyi bir şey olmayabiliyor. En iyisi gene joker hakkımı kullanayım. Emin misin Evet, son kararın mı? eminim, son kararım. Çift cevap joker hakkını kullandı Neslişan. Bakalım hangi şıkla başlayacak ilk önce? Çok heyecanlıyım şu an. Ben B'ye gergedan demek istiyorum. Son kararım. Gergedan değilmiş. O zaman ilk dediğim timsah demek istiyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Hipopotam değil. Ben en iyisi D timsah diyeyim bari. D timsah son kararım. Eminim son kararım. Hipopotam. Hipodrom duydun mu hiç? Evet su yani. Hipo at demek. Ha at demek. Hipodrom da atların yarıştığı yer. Doğru. Hiç oradan mantıken yürütmedim. Neyse zaten... Sağlık olsun. 15 bin lira kazandın. Hayırlı, uğurlu olsun. Gel. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, kim milyoner olmak ister? Bu bölümlük sona eriyor. Hayat bir sınavdır. Umarım bu sınavdan çok başarılı olursunuz. İyi akşamlar.